Bidya Sing Lekthe lake ilitum Thong Nokbe ason lo, Karbi Athong Nokbe lo. Alangli je Karbi Anglong thengpi thengphrang laso keraikom anokbe lo. Lasi alangli laso pirthe pen kedam nang ke alangli jongjung ali aphan kali. Alangli Karbi Anglong laso marap thengpi thengphrang kapavirvedetji aphan alangli keraikom anokbe. Lasi alangli laso pirthe pen pini kedam nangjui abang ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong pen ke ningdukpiklo. Lapen ke alangli harjong sining ang along kedo me kethak me aphan Hemphu Mukrang Bidya Sing aphan arnam ahirjume hangpi. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen alangliphan tongsokot pen lakh pho tangka CEM Relief Fund ahin pen pi-iklo. Lapen ke Assam Government pen ta lakh pho pi-iklo, lapen Forest Department pen ta lakh phli pi-iklo. La-an apar tame alangliphan nelitum khei anokbe pu hokponsi alangliphan Forest Department kedo-an pen lapen ke police atum aphan hangsi alangliphan pele kaman pensi alangliphan manpeng pidunlo, lapen alangliphan pele apsi karjong sining along ingthir-et pen kapiduji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen pele pensi alangliphan archuponlo, manpeng piponlo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem chenglo, forest a department atum lason keklem abangphu bangphi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen hele pen manpeng kipi kachevoi ahut kipi ke kechengsi lo. Lasi lason thakthak anokbe jongsi dolang, klangbomlang Karbi Anglong along ke, itum manpeng kaita piponji, lapen ke Forest Department asor lason achupidu apot neli Karbi Anglong Autonomous Council pen Bidya Sing Lekthe aphan akarjong ingthir-et pen kedoji aphan neli Hemphu Mukrang Bidya Sing aphan ardom pi. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen alangli hem achor aphan voreng varsai kipiponji pen ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen cheparai pon-etlo, lapen piponpo pusi neli tangka ponlo. Lapen ke dak Amtereng pen Rongjangphong an dak local MOC nangchiningri ateng pen ke laso tovar henopik, laso kaheno atovar, kacheleng atovar aphan dak local MAC Abhijit Kro kehai Chief Minister aphan neliphan achiningri ateng pen ke 53 crores, kuti 53 tangka, dak two line atangka tender kor-etlo. Non prapjin pen cheng-ikpo. Lasi laso atovar amen ke Bidya Sing Lekthe amen pensi virponpo. Lapen anparta tame Bidya Sing Lekthe ke forest a department isi anokbe lo pu Karbi Anglong Autonomous Council pen hokponsi nelitum MLA, EM, MAC atum chingvaisi, MP atum chingvaisi, nelitum alangliphan kumlin hadak Mukroh alongsi nelitum hadak ke biponpo, alangli kumlinsi hadaksi parjapponpo, hadaksi biponpo. Lapen Assam a Chief Minister aphan ilitum chingvai chingsailo je Mukroh ke ilitum Karbi Anglong, dak ke Meghalaya kali, laso aputhak nelitum hadak battalion isi a camp kibiponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen Assam government pen ilitum chingvai chingsailo, lasi prapjin pen tame hadak bipon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen Kheroni pen Jirikindeng atovar an Dak non tender kora-etlo 77 crore. Halaso atovar pen humu crore anta kapeli aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem kedamji aphan chesik ponbom. Lasi neli kipuji abangke lason Bidya Sing Lekthe akehai alangli jongjung aphan le chomatha kali, Chinthong lapen ke Jirikindeng ahavar helopiklang. Alangli somar ahem asor chiripet pensi alangli hadak kam klem. Lason akhei nongpe kesung ahut party dhorom alam chipupedetsi kemeji. Ta inut banghini atum ke laso kesung ahut tame Karbi Anglong Autonomous Council asarpi apor dodunjoi. Karbi Anglong Autonomous Council asarpi apor lahai klem unde. Karbi Anglong Autonomous Council ke kaike tame anuttin Karbi Anglong Autonomous Council angkang along keklem voreng avarsai atum aphan kacherap kachetudunji aphan kaike tame kaita chesik pon. Lapen lason kesung ahut ke ilitum chipupedetsi kemeji pusi neli kachiningri nanglitum media hoi pen. Lason kachiputot, kachesorsa, social media hoi pen kangnek choi, kesorsa labangke neli abangke ington nangpo pusi. Hokpet Karbi Anglong arat aphan kachinghon a political party atum do pulote, ba songjapo songjapi atum do pulote, monit aphan kachesorsa, monit aphan kiputot, monit aphan kangnek choi, lahai abangke ington nang. Pine lam ningjepo, halaso lam ningje along pen thanpetpo kangnek choi. Kithepin apin aphan kithi akon neliphan nangpathi-olo nangmachilo ke. Election aphrang ke neliphan ke kun nangpipetlo. Nangpi lasi thengperpan cross si nangpisi peace and rest, peace in agali ke pu hadak ketok do. Hadak ketok do. Rest in peace pu hadak ketok do. Hadak abang J I Kathar pen alangtum si arjap ton. Nangtum theklonglo ke laso ke. Thengperpan lo cross along. Lason abangke nangnedet nangpo. Rest in peace pu abangke pupedet nangji. Kalima la jokta. Bible along masi ketok do. Ne kithi ahut nangle ne chethe nangdengdunlo. Mo nang kithi ahut ke nesi nangchethe nangdengdunpo. Ansi itum chinghon nangji pusi Hemphu Jisu pu. Kalima kala. De lason kachinghon nangji pusi monit aphan thithepin apin nang mosi kapithi toi. Monit aphan kangnek choi. Mohet neli isi alam pulo ulta thak lam ningje. Halaso lam ningje ta kol atum abangke ingnek choipo. Monit atum anuttin ta kechokche kelele kedo. Kalima kala. Ili ke arnam kali mati. Kalima kala. Anuttin nangle. Lasi ilitum ke Hemprek pen chenglok, border issue pen chenglok, adoi ahui, adoi, lahai, adoi ahoi, lahai abangke ilitum ke isivet si do nangji. Non ke lahai atum kangnek choi, monit aphan kiputot, lahai abangke, neli abangke ingtonsi kemeji pulo. Neli kachini ateng te. Covid akeso ahut, halaso ahut, bang jok a-state ta India along pivepin lang, Karbi Anglong Autonomous Council si kipichenglo je hong kachongdat atum aphan suri pho pen chenglok, suri phli, suri kethom, suri hini, suri isi. Bang suri krephli ra suri throksi kera throk abangphu bangpi atum aphan Karbi Anglong kachevan thu angtan pen abang. Bus pen chenglok, train pen chenglok, flight pen anta kapevan. Hu rasta pensi, Rajasthan pensi bus kevang. La-ansi keklem. Sita halaso ke kethe kere chekrong atum pu. Halatum ke dojoi doklip. Election vangpo, monit aphan kiputot. Election vangpo, monit aphan kangnek choi. Election vangpo, election jut-et, election dodet, kangnek choi kiputot, kechesorsa. Pine delete detpo mo ason mo neli, pine lang. Kaningje pine dokokpo, nanglitum media hoi pen dak ko pithupo, halatum ke nangnek choi lipo. Mo ta nangnek choi lipo latum ke. Rest in peace pu ta latum ke ko mo police. Lasi lason abang kangnek choi kiputot kechesorsa abang ke ington nangpo. Arleng atum asarlamthe ta do mati. Sining leng thok ta emehang chero apot, lang ali le thu ta keng kaprong chero apot. Thekere aso meme, thekere aso rengre. Monit aphan kiputot kipuphru abang ke rengre. Non ason Bidya Sing Lekthe akehai le khei anong-be lo. Alangphan kacherap kachetu atum ke kenangsot. Halaso neli dak Karbi Anglong avedetlo. Karbi Anglong neli avedet tame dak MLA, MAC avedet setame nelitum a-team nangtoilo kente. Nithom lo. Alangli bang arpum kahumri den pen chenglok dak kevan an ke EM atum neli nangtoilo ke. Omor Sing Tisso, Ritesh Enghi, Kambura Killing, lahai atum neli nangtoilo. Lasi, lason kachinghon, lason ilitum angbong kachinghon, kachinso dolo pulote ilitum akhei ke ansi ilitum ingtanglang. Lapen ke neli kaita ningjelo, monit aphan ingnek choi kangta, monit aphan putot kangta, monit aphan sorsa kangta. Nangtum arjulonglo ma neli Tuliram Ronghang CM arpu dengdet pen, ba dengdet aphrang ta monit aphan kasorsa arjulonglo ma. Public meeting pen chenglong nelitum bang aphan kiputot dolo ma. Neli kita ta pupe. Lasi lason pupedetji aphansi. Halatum tame mo alangtum chari tame. Alangtum aphan ke arnam ahirjume seta Karbi atum asarlamthe do. Lasi chini nangpo. Thekere aso meme, thekere aso, thekere mane pi pulo, bang aphan kiputot, kipuphru, bang aphan kangnek choi, bang aphan kachesorsa, lahai atum aphansi thekere pulo. Lasi halatum ke Arleng atum asarlamthe si pu. Lake thekere aso meme, thekere aso rengre. Chok-ikpo bonde. Choro.